dai ni Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai ngu hpe, dai ni anhte myit dum nna Karai Kasang ga sadi hte n-gun la ga. Ngwipyaw ai jahpawt manap rai u ga, nu wa hpung masha ni yawng hpe shakram dat ai law. Dai hpang anhte KBC mungdan kyit hkai magam dap kaw na jahpawt hpring hpram mungga kadun hpe n-gun la na matu, ndai Chyum laika hti na n-gun jaw dat mayu ai. Karai Kasang Chyum laika hta ga sadi law law jaw da ai kaw na, dai hpawt gaw, ndai ga sadi manga hpe anhte madat let, dai ni tup Karai Kasang anhte hpe gara hku ga sadi hte lakawn nga ngu hpe myit dum let, n-gun la ga, ngu na tsun yu hku re. Shawng nnan gaw, Karai Kasang jaw da ai ga sadi law law kaw na langai gaw, anhte hpe galoi mung makawp maga na re, ngu ai ga sadi re. Ndai Shakawn Kungdawn laika daw kaba 121 kaji 7 hte 8 hpe hti na re. Yehowa gaw ru tsang yawng hta na nang hpe bau sin na ra ai, na a myit masin hpe shi bau sin na ra ai. Yehowa gaw ya kaw na prat dingsa e na a pru wa ai hte shang wa ai lam bau sin ya na ra ai. Anhte hpe Karai Kasang galoi mung bau sin ai, makawp maga ngu hpe dum ga. Shaning nnan anhte ru tsang ai hte dai ni anhte shiga ni hta n pyaw n ngawn ai lam ni chyu re, hprawng ra ai, makoi ra ai, hkrit ra ai, ndai zawn re ten hta, Karai Kasang anhte hpe makawp maga ngu ai ndai Chyum laika hte dum ga. Ngu na anhte Karai Kasang jaw da ga sadi langai gaw, anhte akyu hpyi ai nsen hpe Karai Kasang galoi mung na ya ai ngu ai ga sadi re. 1 Yawhan hpe hti na re. 1 Yawhan laika daw kaba 5 kaji 14 hpe hti na re. 1 Yawhan laika daw kaba 5 kaji 14. Ndai gaw Karai Kasang anhte a akyu hpyi ai hpe madat ya nga ai ngu ai ga sadi re. Karai Kasang a myit ai hku hte maren anhte lama ma hpyi ga yang gaw, shi anhte hpe madat mara na ra ai, nga nna dai gaw shi a man e anhte a myit sharawng ai lam rai nga ai. Anhte lama ma hpyi yang, Karai Kasang madat ya na re nga ai hte maren, dai ni anhte Karai Kasang kaw n hkring n sa akyu hpyi nga ga. Anhte hpyi na gaw anhte lit re, jaw na gaw Karai Kasang a ga sadi re, dai majaw tsawra nu wa ni anhte Karai Kasang a ga sadi hpe kam let, dai ni anhte byin nga mabyin masa, anhte Karai Kasang a n-gun atsam grai ra nga ai ten hta, Karai Kasang kaw hpyi ga law. Anhte mungdan galai shai na matu hpyi ga, anhte padang dip na matu hpyi ga, ngu nna ndai ga sadi hte n-gun jaw mayu ai. Kana nambat masum ngu na ga sadi langai gaw Karai Kasang anhte hpe simsa lam jaw ai ngu ai ga sadi re. Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni, yak hkak jam jau ai lapran kaw rai timung simsa lam nga ai ngu ai ga sadi re. Daw kaba 14 kaji 27 i ne Yawhan laika hta, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya masade ai, nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn n rai, jaw ai zawn ngai nanhte hpe jaw made ai n rai, nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit. Ngwipyaw gaw tawn da ya sai, Karai Kasang a ga sadi re ai. Dai majaw, dai ni anhte hkrit tsang ai kata, ru tsang ai kata hta ndai Karai Kasang jaw da ai ga sadi rai nga simsa lam hte anhte sa wa ga, ngu nna ga sadi langai gaw, Karai Kasang anhte hpe, anhte a hkrit hpa ni mahkra hpe la kau ya ngu ai ga sadi re. Dai ni anhte tsang ra si ai hkaraw shanip hta anhte hkawm sa ai, anhte myit tsang hpa hkrit hpa mahkra hpe Karai Kasang gaw la kabai kau ya ngu ai ga sadi hpe dum ga. Shingran laika daw kaba 21 kaji 4 re. Shi gaw shanhte a myit hta na myi prwi pru mapru katsut kau ya na ra ai. Htawm hpang e si hkrung si htan n nga lu na sai. Sharung sharawt ai, hkrap ngwi hkrap ngoi ai, hkri ba si ai mung n nga lu na sai. Shawng na lam nga manga hte gaw lai mat wa sai, nga nna tsun ai ngai na nngai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte hkrit ra dip, anhte myit tsang ai ngu ai, si ai ngu mung, dai ni anhte matu Karai Kasang gaw la kau ya sai re. Hkrit na n ra sai ngu tsun ai re ai majaw, anhte hkrit n hkrit ai sha, shawng de sa ga. Karai Kasang anhte hte galoi mung rau rai nga ngu hpe mung galoi mung dum ga. Mahte laika daw kaba 28 kaji 20 hta, ndai e, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mi ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga yu mu, lamu ga aprat htum hkra ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, nga nna shanhte hpe matsun dan mu ai. dai ni Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai ngu hpe, dai ni anhte myit dum nna Karai Kasang ga sadi hte n-gun la ga, ngu jang, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung n kabai kau da, anhte hpe galoi mung i ndai shi n kau da ai ga sadi re, ndai Tara Jahprang laika daw kaba 31 kaji 6 hta lawm ai. Dai rai nna, nanhte n-gun da ting mu, myit n den shaja mu, hkum tsang myit, shanhte hpe hkum hkrit myit, nanhte hte rau hkawm sa nga ai wa gaw na a Karai Kasang Yehowa rai nga ai rai nna, shi nanhte hpe kau da na n rai, nang hpe kau rap rai na n rai, nga nna tsun mu ai. Anhte n hkrit ga, anhte hpyen ni a lapran hta Karai Kasang anhte hpe hkye la na re, anhte hpe n kau da na re, anhte hpe galoi mung lakawn nga ai ngu hpe anhte dum ga. Jahtum dahpawt na mungga hta Karai Kasang jaw da ai ga sadi langai hpe myit dum shangun mayu gaw, Karai Kasang anhte hpe galoi mung n kau da ai, n kabai kau da ai ngu ai ga sadi re. Hebre laika daw kaba 13, kaji 5 hpe hti na re. Hebre laika daw kaba 13 kaji 5. Gumhpraw maring ai lam hkum hkan myit, nanhte lu ai made hte myit dik nga mu. Kaning rai nme law, ngai nanhte hpe teng teng n hka na nngai, kaja wa teng teng n kau da na nngai, nga nna shi nan tsun nga ai. N kau da na re da, n hka na re da. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte ndai ga sadi hpe dum ga, Karai Kasang anhte hte galoi mung ga sadi hte woi nga Karai Kasang re, sadi dung ai Karai Kasang re, anhte shi hpe kamhpa manoi manat nna, shi a ga sadi hpe kam let sha anhte sa ga law, ngu nna, dai hpawt na hpring hpram mungga hpe ndai hte mi hte n-gun jaw dat nngai, chyeju kaba sai law.